nyumba ya Nyasaye nande buto muna Daudi agote Samuli 27 ekebungo gyakane agatabanga na sabire Nyasaye egentekemo dinganeri mona sabire kurwaso mona na lieri imenye ase nyumba ya Nyasaye abatukonsi yobogi mabwana. Haleluya. Daudi ene bawote bamintongyo takabara mu Nyasaye nyomberia bamtombana bantu bali kwa mita tundubari ngwana gotikira montoga na ngumu mage na simwa gachire kare nole na kogachi nole getanda kyao ko bucheta ucharo nyundo to mundu lakini mu Nyasaye abantu bakona ko mincha bana ko ngandere ya abantu batigara no chegetacho kwana gotika ko ganda getacho onta bangana atigire getacho kyo titiganga ndo chimuni etinga no gachigori betinga na korama bari ana akalendo ki nole lakini mu Nyasaye yabeira soko na gokorera cheche abantu bakona gosiere batari kabere nyoba Nyasaye abana bamanene nabo naliko barareri naki ndege ntokiye nchane no kabera mu manene nana ni wogo twara basani na bamate bagokobekera libera gotera soko sanga no kugera Nyasaye